Ukuba ke ndimkile ndaya kunilungisela indawo, ndiya kubuya ndize ndinamkelele kum ngokwam, ukuze apho ndikhona mna nibe khona nani. UYohane 14 uverse number 3, ngamazwi aphuma apho la akaKristu Yesu, obuyayo ozolanda ibandla lakhe, okhuphukile uyolungisa indawo ezulwini, elungiselela abantu bakhe abanesivumelwano naye, abamamkela uYesu Kristu ngokubuya Yesu Kristu usisimemo sasezulwini, uThixo asizise ebantwini. Ngoko ke yabuya umnikazi webandla uzothatha ibandla lakhe. Bandla lakhe ngabantu abanjani na? Bandla lakhe ngabantu abazilungiselele uYesu Kristu, bathatha isivumelwano naye, baziphilela yena, batshintsha indlela yokuphila, basuka endleleni zabantu, basuka endleleni zabo, baza kuYesu Kristu, baze bafunda amasiko kaKristu, bazenzela amasiko kaKristu ngendlela uYesu Kristu abayale ngayo. Yile nto ndisithi kuwe, uyabuya umnikazi webandla uzolanda ibandla lakhe uba libe apho yena akhoyo ezulwini. Akazange azicaweni, akazange uzothatha zicawe, icawe zizawusala nabantu bazo, kuba bakhona abantu abenze izivumelwano necawe, abenzanga ngasivumelwano nomnikazi wecawe kunguYesu Kristu. Yile nto lisithi lizwi, kuyawuthi abantu belima bebabini, athathwe omnye ashiye. Bayawuthi abantu belele bebabini, athathwe omnye ashiye. Bawuthi abantu behamba bebabini, athathwe omnye ashiye. Bawuthi besila bebabini, thathwe omnye ashiywe. Ngothena uyawuthathwa ngowazana noYesu Kristu, onesivumelwano noYesu Kristu, othandana noYesu Kristu, ogcina amazwi akhe. Ngoba uYesu Kristu uthi ondithandayo uyawagcina amazwi am awenze. Ngoko kuyobonakala ngaloo nto umuntu onesivumelwano noYesu Kristu nozothatha olibandla uYesu Kristu elisemhlabeni. Yile nto lisithi izibhalo, yayikhona into yamantombazana 10, la mantombazana azilungiselela umyeni wawo wayezawufika. Amantombazana ahlakaniphile amahlanu azilungisa izibani zawo, aze agalela ioli ezigubhini ukuze yakuphela ioli ezibanini akwazi ukongeza zingacimi izibani. Kodwa lazi ziyatha zangayiphathi ioli extra for izibani zawo. La mantombazana kwaxa kumenyezwa kwakukona ephuma, ngoba amafutha ezibani zawo aselephelile, avalelwa ngaphandle, zangakwazi ukufumanana nomyeni. Umyeni wathi andinazi noba sekenqonqoza. Ndithi inkosi izawuvala. Khwaphi izawuvala khona? Bangasamkeleki abantu abangazilungiselelanga. Loo nto lithi ilizwi, hlalani niphaphile ngoba ningalazi lixa lokubuya kwakhe. Uyabuya uYesu Kristu, liyabuya ilizwi lethu, yabuya umkhululi wethu uzosilanda thina abalukholo lwakho silibekile kuye uThixo. Ndithi kuwe uyabuya uYesu Kristu, zilungiselele, ulungiselele ukuya kwakho uYesu Kristu. Bumhla wakho ufika njengesele ebusuku ungalindelwanga mntu. Loo nto ithi zilungiselele ungasali, ngoba kaloku uyabizelwa njengesimemo sakhutshiwe esinguYesu Kristu. Wamkela uYesu Kristu, wamkela eso simemo sikaThixo sokubuyela ezulwini, sokuhlala ezulwini, sokulungiselela indawo ezulwini, soba nomzi ezulwini, soba nezinto eziyingcebo esezulwini. Ndiyaxela mntakabawo, sisethembiso sikabawo esi somzi wakho sezulwini ofanele siye kuwo. Thina abantu abalinde uYesu Kristu, izinto zasemhlabeni siye sazilahla, amasiko abantu siwalahlile, amasiko enziwe emhlabeni siwalahlile, sesijonge izinto zaphezulu, asijonganga into zalapha. Ngabe wena ujonge phi na? Ngabe usajonge izintweni zalapha kwingcebo yalapha emhlabeni, nezinto eziqhubekayo apha emhlabeni, noma amehlo wakho wajongise phezulu ezintweni zasezulwini, apho khona ithemba lethu likhoyo, apho khona kungangeni inundu libolise, kungangeni isela libe, ulapho kukhuselwe khona, kungangeni iboni khona, kungangeni isono khona. Likhaya lethu esizawulandwa nguYesu Kristu, asise kulo ngoba usethembisile ngalo, kwaye uyindlela yoYesu Kristu eyakwelo khaya. Xa sazana naye, sazana naloo ndlela yekhaya ezulwini. Kuzawusala abantu abahle kulo mhlaba, kuzawusala abantu abanemali kulo mhlaba, kuzawusala abantu abaphile kamnandi kulo mhlaba, ngenxa yokungabi nasivumelwano noYesu Kristu, ngenxa yokungazani noYesu Kristu. Zamkelela uYesu Kristu, zifunela uYesu Kristu ukuze ungalahlwa, kuba bazawulahlwa abantu, bazawugwetyelwa ubomi banaphakade esihogweni, betshiswa ngomlilo, behlukunyezwa, benziwa zonke izinto nguSathane namadimoni akhe abangenasivumelwano noYesu Kristu. Loo nto ndikubizela kubomi, ndikubizela enyanisweni, ndikubizela ukuvuka kwabafileyo, ndikubizela kweyindlela nokuphila nobubomi. uYesu Kristu iza kuye mntakabawo, ushiye into zasemhlabeni, ushiye icawe zasemhlabeni, kodwa ufuna uYesu Kristu, ufuna
ufuna ubukumkani basezulwini, ufune yena yedwa ozakwengeza izinto phezu kwakho ozifunayo nozilambeleyo nonesidingo zaso ezo zinto, iintswelo zakho uzawuhlangabezana nazo. Umhlekazi omhle Yesu Kristu ikumkani yethu esiyethembileyo, eyethembele kuba abantu abakholwayo ukwenza umsebenzi wayo emhlabeni, ukwanjiswa kwevangeli, ukukholwa, ukuthandaza, ukucela kuyo, ngoba nantoni esicela egameni lakho uthe uyawusenzela. Xa sibabini sibathathu sicela siyavunyelwa, noba sithe safunqonqoza siyavulela, noba sithe safuna siyafumana egameni lakhe. Oyikumkani Yesu Kristu endikubizela kuye, okumemele ekhaya ezulwini, okumemele kuye ngokumamkela ubethelwe emnqamlezweni wafa wavuka unobomi banaphakade. Shiya izinto zasemhlabeni, shiya ubumnandi basemhlabeni, funa into zasezulwini ekhaya. Ngokwamkela uYesu Kristu uzawuzamkeliswa zonke, mntakaThixo. Uyakuthanda ubawo, ndiyakuthanda mna, ndiyakuthanda ibandla esezulwini, ndiyakucelela ezulwini uba wenze kakuhle emhlabeni, fikelele kuyazinyaniso ngoThixo. Makube kuhle kuwe nabendlu yakho ngokude kunaphakade. Amen.